Ndi kulandireni okundidomvera lero lino pa 25th of February 2025, and it happens to be on Tuesday, while my time says 19 minutes after 21 hours, which is 19 minutes past 9 chigawo chimenechi cha ku madzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndi kulandireni kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, kumene tima gabadula kumenya ma blues ahadi aja, kumenya munthu osaona nyenyezi zokhazokha kuti mwachitika bwanji kudzuka mama upeza anthu atupatupa nkhope mwatani nanga iyayi kuli ogabadula ku University of Hard Knocks amene akuti gabadula maphang'ombe akuluma usati masewera galu wankota amene sakandira pachabe. Etu ndimene zilili tumakosana pano pa University of Hard Knocks. Alright, chinthu choyamba ndifuna ndilengeze kunena kuti Charles Ben Longwe tsopano akhala kulowa mu Lilongwe Blantyre Zomba Mangochi tikubwera kumeneko nde mukonzeke makosana. Sitikupanga zachibwana yayi, tikatero ncheuyu dedza Lilongwe tikubwera ndithu mzuzumu, tikubwera ndithu. Koma tifuna ndiyankhule chinthu ichi, don't ever mawa mwasunge amalawa anzanga, audio iyi muigawane ndipo mawu mwasunge kaya muziza gawana abe kaya kutsogoloko kaya zaka zimene zikubwerazi, koma kuyambira pano never ever Malawi respect someone who has stolen from you. Musazayerekeze kumpasa ulemu munthu amene mukudziwa kuti anakuberani poni kapena wakuberani. Never ever clap hands for someone who has put you in trouble. Osaombera manja munthu aliyense amene wakuyika niniyo pa mavuto. Never ever smile on someone who have caused problems on you for his survival. Musaza lemekeze munthu amene waika mavuto opya kwambiri pamutu panu kuti iyeyo zake zimuyendere bwino. Mwayiona imeneyo, musazapange zimenezo. Mawawa ndi akulu kwambiri. Mukamayenda ma street, mukamayenda ma town, mukamapita misonkhano, musaombere manja munthu wina aliyense amene mukudziwa kuti uyuyu watibera dziko muno. Uyuyu waba dziko muno watibera, osamuombera manja, osamusekerera. Because these people, they still pretend ngati kuti sana kubereni. Ama kuberani ndikumapanga ngati kuti sana kubereni zonse zili bwino. Iwo ndikumachita bwino pa miyo yawo, inuyo ndikumangosaukirabe. So anthu amenewa osasekerera ngati muli pa mavuto ankhani mdziko munomo, ndifa cha anthu ngati amenewa. Ngati mukulephera kugula kabudula wankati weniweni kumakanika, ndikumavala nsanza nkati, kumaoneka munthu kunja koma nkati munthu wavala masanza, chifukwa waphinjika ndi mavuto amene achidwa caused ndi anthu andale, osawawombera manja. Usawombere manja pamene nkati mwako muli masanza okhaokha chifukwa cha munthu amene. Mwayiona ameneyo, dziko ili tikasintha thinking capacity, tikayisintha maganizidwe ndi machitidwe a zinthu, pamene dziko lizasinthe, musazayerekeze kuombera manja kapena kumwetulira munthu amene mukuzoti awawa atibera. Chimene muamwetulire chani? Chimene mwaombere manja choombera manja choti akuberani. Nde dziko lino pamene lafika apa osaombera manja aliyense amene muzoti awawa akhotesa zinthu mdziko muno. Mwayiona, zinthu zimayenda bwinobwino, koma zikhotesa, kukhotesa umene akhotesa zinthuzo ndi kumene kwapangisa mavuto onse amene tikukumana nawo mdziko muno. Mukaona kukwera kwa zinthu, mene zakwerera zinthu, mudziwa kuti ndi ma Congress Party, si chipani chinayi. Mwayiona ameneyo, kukwera kwa zinthu mene kukukwera abnormally mdziko muno mopanda control ndi Malawi Congress Party.
CDPP, CUDF, CAFOD, ayi. CUTM, ayi. Malawi Congress Party. Ngati anthu mukuzunzika mwalephera kulima chifukwa chosowa fertilizer ndi chifukwa cha Malawi Congress Party. Ngati mukupinjika mavuto siyana Malawi Congress Party ndifuna ndiyankhulezi. Anthu otero osamwetulira osasekerera mukaona muzizoti awa atibera mdziko muno awa. Mwayiona ameneyo ndaona pano anifa kukangalika kuthamanga ati azikongoza ndrama anthu. It's too late baba. It's too late. All anthu mwakongoze ndrama za fertilizer pano. Nthawi ino ndi nthawi yokatha fertilizer munda. Anthu akambe kulima. Sizikuthandiza ndi chilichonse. Nthawi zonse maganiza mofoira, maganiza bola soba khakhuzo maganiza kuti nthawi ino ndikalowe. Nthawi ino ndituluke. Nde wina aliyense mdziko muno amene Amalawi mukudziwa kuti awawa atibera ndipo atipanga utambwali mdziko muno kwa zaka 5 osasekerera aye osase akagogoda kuti go tufuna tizapangepo zinthu zathu pa ground po kuwakana kuti ayi mwatibera mdziko muno. Mdziko muno onesesa alonda amuzonesesa kuti watibera nda. Mukumbukire twine penongwe ndine mulonda wa mudzi. Musaiwale zimenezo. Ndine mulonda wa mudzi. Nde ndinakupempha na Malawi kuti aliyense akhale mulonda wa mudzi. Muziyang'anira mudzi wanu. Muziyang'anira territory yanuyo. Dera lanu muziliyang'anira ndinu. Musasegule khomo kwa munthu amene wakuyikani muzipinjo muchizunzo chimene niyo mukuzunzika pakadali pano. Mwanimva munaona sona ya president imene anayankhulira ndi zimene zikuchitika paziko pano zigwizana. Tapitani ku Baraka Police mukaone zimene zikuchitika ku Baraka Police ni manyumba akuti anthu amene afuna kumangi sana mange nyumba ulo imodzi koma kugwesa nyumba zimene zilipo kale. Mukuona zimenezo gwesa nyumba zimene zilipo kale. Tufuna kumanga apa kwathamangisa anthu ndi mabanja awo manyumba mwa wa polisi akakhale ati kaya kuti agwese nyumba. Mayiona akulu makosana ndifuna ndikuzeni ndakhala ndikuyankhula za unsocial personality. Unsocial persons are those ones who causes problem on others for their survival. Kupanga kuti nimukhale muchipinjo kuti wachite survive. Mwone fanzi ya top chani MCP mene yalemerera ndiko muno. From the blues from nowhere within a period of 5 years. 5 years. Koma kumakhala ndi mtima olanda ti abakha ti nkhuku tachina chisale achisale aike nkhuku apa kulanda kabakha apa kulanda koma iwowo akulu ndi tchimo satira masewe. Bible also lilimo. Bible kuna kuti panali munthu wina wolemera kwambiri amauzidwa mwambi umene amauzidwa David. Akulu anampeza David kumuuza kuti panali mdala wina wolemera kwambiri anali ndi nkhosa zache zambiri nkhosa. Mayona kutambwerera nde kunaliso munthu osaukisa anali ndi kankhosa kamodzi kokha. Mudzi momwemo nde kwa olemera kunabwera alendo. Kuti abwera alendo mwini mulendo yamene ali olemerayo mama kuti apite mukhola mwake akagwire nkhosa imodzi aphere mulendo wake. Anapita kukhola la munthu osauka ndi kukamulanda nkhosa yake imene anali nayo ndi kuphera mulendo wake pamene ye ali ndi nkhosa zambirimbiri. Ndi zimene zachitika mdziko muno. Awawa MCP atibera nkhosa imodzi yokhayo imene timadalira nde ulimi atilanda zimene zicha. Anthu anamba kulandidwa minda kumangochi kumalandidwa minda ndumana kuti ayi minda imeneyi tufuna tipange zakuti kuwalanda minda mmene tikunena panopo minda yambiri mangochi imene anthu amalima anatenga anthu abuma. Dziko lino lalamulidwa with an iron fist. Zimene ndifuna kunena nzona kuti we are not going to allow these guys to continue deceiving us. Sitilolera kuti anthu awa apitilize kumatinamiza ife mabudza. Ndipo sitilola kuti tiapase zaka zina 5 zotiberanso. Pamene dziko lino anthu ambiri akutaya miyoyo chifukwa cha njala. Sititenganso dziko lino ndikuwapansa kuti apitilize kutiberanso.
Ndene Charles Benongo ndifuna ndikuuzeni amalawi anzanga kuna kuti don't give any comfort to any person who has made you uncomfortable. Don't give any comfort to anyone who has made you uncomfortable. Musapeleke mwayi kwa muntu amene wakupangani inuyo kuti mukhale muzipinjo. Musachite zimenezo. Onesani kunena kuti inuyo ndinokwiya ndimene dziko laendera ndimene anthu abera, and show them kuti inuyo ndimbava mwatibera dziko muno. Akwiye koma amve chilungamo. Ndrama za misonkho ya Malawi zabedwa, zangongole zabedwa, zimene anakongola zoyendetsa dziko kubedwa. Palibe chilichonse chikuyenda dziko muno kwacha kumangogwa, and we warned them kuti zimene mukuchita izizi zizafika povuta kwambiri. Lero zinthu zafika povuta, and makosana, let me tell you, mafuta sonawonso agwera posidwa pompa. Ndifa chake ine ndifuna ndisilimbikitse ma members of parliament chonde musawope muntu bring in a bill ku parliament ya impeachment, motion ya impeachment. Dr. Lazarus Makafe chakwera must step down. Amalawi azunzika dziko muno. He must step down. We need an interim government. Boma longo yembekezera kuti liyembekezere mpaka na sankho zachitike. Chifukwa nakuzanekale kuti kuchoka pano kuzafika September with Dr. Lazarus Makafe chakwera is another 5 years. 5 years makosana. Look at what is happening. Let me ask Azibusa. Ada Azibusa ngati kodi. Kunali Azibusa amene a Blantyre Synod amene anapita ku nyumba kwa professor, akapita Mtalika kukaona ndi ukapemphera nawo. Ma Azibusa more than 80 anachoka Blantyre Synod tikaona professor tikapemphera nawo. Azibusa werengeka ka 10 amene sadapite. Mwaiona amene mundu uzoti Azibusa 80 anganyamuke ku Blantyre Synod kupita ku Mangochi ukaona professor without secretary general knowing. Popanda secretary wao, secretary wa mpingo kudziwa. Kenako ndikumasintha zochita, ndikumanena kuti I'm disowning whatever they did there. How can you disown a prayer? Prayer yopita kwa Professor Arthur Peter Mutharika wini wake ndikuna kuti akuchita disown. Guys, do we fear God? Do we fear God? You think God is happy in heaven? Muganzo te mulungu akukondwera kumwamba muntu ngati ine anene kuti I'm disowning the prayers, I'm disowning the visit to Professor Arthur Peter Mutharika. A Professor Arthur Peter Mutharika dusa muzingati ndziko muno zosowekera mapemphero. Loti wina wake akanene kuti I'm disowning that trip. Ndikuipanga disown trip imene. Just a mere man like muntu wokuti anangosankhidwanso amene anapita kukaona professor anaitanidwa ndi Mulungu. Secretary General osankhidwa ndi anthu. Zikuizana. Kukhala secretary wa chipembezo umachita kusankhidwa ndi anthu. Koma ukakhala mbusa umachita kuyitanidwa ndi Mulungu. So anapita ukosiya secretary general, anapita ndi anthu oyitanidwa ndi Mulungu. Nde secretary general kuti I'm disowning them. Guys, tempero ndiropya kwambiri. And I want to assure you kuna kuti tikabwera Blantyre tikazama panga mademo tikafika kukuchalichi kwa secretary general amenewa CCP tikakuyenderana bwana tikaone how do you disown a prayer. Tikaone kuti prayer ya anthu pemphero anthu mmalipanga disown banji. Ifeyo tikabwera Blantyre kuzapanga ma demonstrations tikadusako kuchalichi cha secretary amenewa tikaone kuti munthu amene amapanga disown ma prayers ndi ndani mdziko muno. Ndifake mdziko muno mwalo wa matemberero, mwalo wa Cyclone Freddy, china chilichonse choyipa chalowa chifukwa cha Azibusa ngati. Ndifake zinthu zikugwedezeka zikungogwa chifukwa cha Azibusa. That is why in Charles Benongwe ndikulimbikisa Malawi kuti tiena Malawi tikajoine Muslim, tikajoine Islam, because you guys, you don't have a heart. You guys, you don't save our Lord Christ. You don't save him. You don't save Christ. Not at all. You save your own bearers. Bible limachita kunena kuti anthu oterewa satumikira Mulungu koma mimba zawo, pakuti ndi mawu osalaza ndi osiyasalika asocheresa mitima ya osalakwa.
You don't save God. You don't save Christ. You save your own belly. When Dr. Chakwera gives you something, you can just turn and speak something against your fellow men of God. In a Charles Benongo nfuna nene pano kuti amene secretary wa CCP amene wanena kuti ndikupanga disown trip kulemba kata I'm disowning this trip. If also will come and disown you kunyumba kwako Kongo. Take it from me. This is Charles Benong. We're not going to tolerate nonsense in this country. Dziko elili ndiratu tonsi. There is no way you can block a Dr. Kamuzubanda. CCP amapita kukapempherera. Amachali chosiyana siyana amapita kukapempherera. Manimva? Anthu amapita kukapempherera mosasankha kuti chani. Dziko lino ndi dziko limene achina Dr. Lazarus Makathe Chakwera bwezi ali ndi ubale ndi a professor aja kumapita kumene kukapemphera ngati mbusa. Osati kunganiza za upandu asaime Achakwera ajawo pokhala president pokhala mbusa bwezi akumapita kukapempherera andani a professor Arthur Mutharika. Bambo anga ndabwera kuzakupemphererani. Ndabwera kuzakuchezana. Kucheza nawo kuwapempherera ndikumapita. Kupita kwa Dr. Bakiri Muzi ndabwera as a man of God. Not as a man of God ndikumalipira azibusa kuti don't go there to pray for him. So who are you? Iwe ndi ndani ukutumikira ndani? So nditikachula maina pano mumanena kuti Ben Longwe akunyoza akuyankhula zawo. So iweyo ngati ukutulusa ndalama uli Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Kutulusa ndrama ndikumpasa mbusa wina kuti talemba chikalata upange disown ulendo umenewo. Are you serious? As a man of God? Are you serious? Ndikufuna ndifunse kuti kodi ku Assemblies of God tili ndi doctrine yeni imene kapena we just play. Tikazama panga tu mademo mulilongwe tikadusiranso ku Assemblies of God School of Theology. Tikaime pamenepo tikaone kuti anthu maphunziro amene mukuphunzira uku ndi amene akuonesa Chakwera. Tifuna tizakudabweni kuti dabwi. Tibwera kumeneko area 15 kumene tikazama panga mademo mulilongwe tizadusa pa area 15 paipo tizaima pa Assemblies of God tizakudabweni dabwi. Anzathu mukuphunzira maphunziro opinja anthu mdziko. Kusegula mpaka school Bible college Bible university kuti basi mukhale anthu kuti muzipinja anthu mdziko. Tizakubwerera tibweratu tili ndi target ya anthu ya macheche zoti tibwere tifike tikazama panga mademo tizafika katika khatupita ku Capitol Hill katika khatupita ku State House katika khatupita kuti koma pa ma demonstrations athupo tizadusirako ku machalichi kwanuko tizadabweko tizakudabweni kuti ndemukutaniko kumene kosamangopita manyumba. Because this is not real. This is not true. Nde amalawi ineyo madzuwano sikuno ndifuna ningokulimbikitsani mawa ndibwera ndi chodio ndimalize chodio cha dzulo chija. Mwachiona cha dzulo chija. Koma ndikuti ndifuna ningokulimbikitsani musamulole muntu amene wakupasani life uncomfortable life iniyo mumpase comfort mumpase pokhala tambalala ukhale apa tikupasa zonse zofunikira mavoti tikupasa jose don't give him comfort. Amene waba dziko muno ndikulifikisa dziko lipa zero pamene lafika. Amene disown him musampasa ulemulu osepena pali poso latavala suti yokongola mantundu anji. Osampasa ulemu ya. Osampasa mpada ya. Mena ankatenga dziko linamata kuzakonza sana nene kuti akuzali phasula amene aphasulikira. Ndi chimodzimodzi munthu kutenga galimoto yako kaya unongeka carburetor ka ignition upita nayo kwa mechanic kwa pezota azula engine yosayizula imasula ayika panchenga galimoto yako yanyuwa matala azula ikapotepo zise kwa chosa ungamve bwanji ndi zimene apanga Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Dziko linanalipeza likuyenda lili bwino koma iwo abwera malo moti angoyika tima indicator timene mwina munasowa tima indicator kuti mwina tinathandike ka indicator ngati ndege yakuchikangawa ija kuti zinthu zina zake zinasowekera tingoyikamo zimenezo tikonze koma ayi amwene kuzula engine yonse kukaigwesa kuimasula kuyika mchenga engine
ya dziko la Malawi kuyika munjenga matala kumasula ziseko kuchosa mphepo ina ya mtundu lonse kumanguluwa ngalimoto windscreen chakuzula bonnet kuchosa buti kuchotsa chichonse ndomadabwa kuti kodi awanabwera kuzakonza dziko lino kapena kuzaliononga chifukwa kuchosa china chonse kuti abale galimoto chimene inavuta ndi ignition polowesera kipachi sipamatena koma mpangana kuzula engine kuchosa ndikukayika panja kuzula matala marimu onse kuchotsa kuyikhazika padoti iyayi awasiwo konza ndipo asakunamizeni kuna kuti achakwera azakonza dziko lino asakunamiza wina asapange msonkhano dziko muno kuna kuti ife tizakonza dziko lino iyayi kulibe zimenezo. Ine ndifuna ndikulimbikiseni amalawi anzanga unati don't give comfort to anyone who has made you uncomfortable in your own country. Musapeleke comfort kwa wina aliyense amene sada kupaseni ni comfort mdziko lokhala lanu ndi kukhala ngati anthu obwira panopo ife tasanduka ma refugees mdziko mokhala mwathu. Kumasowa kuna kuti tidya chani lero ana ndi adyesa chani amene anali ma boarding akusowa zochita kuti kodi ana anga ku boarding ndipanga chani ena mpaka pano ma fees adapereke sizikudziwika kuti apereka bwanji ma fees chifukwa chokuti dziko amene walitenga wachosa zima engine zonse waphaswa chichonse zimene sizidali zonongeka zaonongekeratu panopo. Life is so hard. I want to assure you that life is so hard. Life yafika povuta paka dalipa. Ngati zikuenda nkwanu komweko ndikuseta house kwanu komweko koma nakunja kuno zinthu zavuta zasokonekera mavenda join me, join Charles Benlong. Ine sindikuopa I'm coming ndikubwera mulilongwe ndikubwera mblanta ya Zomba Mangochi ndikubwera menem tufuna kuti menem we want to make them uncomfortable nkani yake ndi menem they must live an uncomfortable life chifota tipanga ife pa 5 years kukhala uncomfortable in our own country. Tukanga timwina tinathawa nkhondo ku Rwanda kapena tinathawa nkhondo kwina kwake ku Congo tinathawa nkhondo kwina kwake ndikubwera dziko lawo lino nde akutisunga ngati ma refugees. Akapanga misonkhano azitigaira tima 2000 kwacha ngati ife ma refugees kuti nathawa nkhondo kwina kwake nde tabwera ku Malawi kumene akutisunga achakwera kumapasa ka 2000 kukakhala kansonkhano akaonekera apereke kuti ma 2000 basi ma refugees adye. It's not on. Dr. Lazarus McCarthy running a country is not a joke. Being a leader is not a joke. Ambuye, you are joking. I'm telling you, you are joking with the wrong people. Because Malawi see and told you can joke with them. No. Dziko ili likubwerera kwa chainyachi akumwera. Amena maliendesa. Mayona, ikubwerera dziko ili kwa chainyachi akumwera. Akulitenga dziko lapita limene alitenga kale. Mwayiona ameneyo lero mukamagendedwa mukuchita kudabwa anthu akamakugenda kudabwa anthu asakugendeni mutabera anthu asakugendeni mutabera kukugendani kuja ise simbo yokuti mwabera nde pamwamba poabera mukuabweresera mabala ona kuti a professor asaime mukumpanga ziwembu ndipo anthu ndi okwiya dziko muno mwina maona mujatika makuyamikirani anthu amangokusiyani pano tuta kuti ayanitu ine Benlong wetu ndimakuyamikirani anthu amakusiyani mapanga misonkhano yanu mwa ufulu maona ngati zinthu zibwino makuwerengani panopo takutayani so pano mwaona tumene zimakhalira dziko lino. You live uncomfortable because if you made these people kukhala uncomfortable life simungamakweze zinthu every day chizinthu mangokwera chikwa chakumangogwetsa forex umakagulisa pa black market mafuta kumasowa mdziko anthu makhala ndinja. Now you want those people to clap hands for you because they are refugees anathawa nkhondo kwina kwake so they must clap hands for you. They must smile at you because you are a good-looking people. You are fat. You are fat. You are good-looking people
having been terms and so on and so forth, right? Mwasalala sopano nde mufuna anthu sono azikombera ma no. Ndekeze kai pamene posiku uno audio yanga ipite igaweni osamusekerera aliyense amene mukudziwa Malawi kuti uyu wandibera dziko muno. Musampase comfort. Tikufuna kusintha zinthu. Revolution is about to take its course. In the name of Jesus Christ, we're gonna change this country. If not, hayi ndithu machali chawo chokanimoni ndipo assemblies inu nde mwangu ndinyamulamo kwambiri. Inu ya assemblies popandolo kumuzuzula nzanuyu. Inu assemblies of God, is it a church or a club or what? Ndilekeze kai pamene pokwalera ndikubwera soma mamawa mugone bwino. Munandire Charles Benlongwe +2659807522284. Tiuzanepo chilungamo pano pa University of Hard Knocks. Tigabadulane pano. No comfort for those people who has made us uncomfortable in our lives, in our own country. Ndibwereze soma amenewo. No comfort for those who have made our lives uncomfortable in our own country. Those who have made us refugees. Ngati anthu othawa nkhondo dziko lokhala lathu numakhala ngati anthu othawa nkhondo tasanduka anthu omakhala ngati kuti tili mu dziko la chilendo. Tikapita ku shop lero tipeza zina, mawa tikapitako tipeza zina. Makosana, you are not serious. You are not serious. God bless you. I say God bless you. God bless you.